Langsomepi Lokhimon adovan along 64 angdeng Lokhimon karcho mesen pen ingthirjir pen paman pon. Rongsajir Lokhimon adovan along 64 angdeng Lokhimon karcho mesen ingthirjir pen paman pon. Longkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Niphai kethom arni, sar cheparju, guru cheparju, rungsai, ameisai kangni heihui padopon. Lapen niphai phli arni, honjeng kangthir kachelar karcho jirpho heihui padopon. Lapen pho arni, kangthir methek peipo aphan kachardom heihui padopon. Lapen throk arni, choran kecho, Lokhimon hok aron kethan pon atum lake Mojari Teron, hini longri dovan dunmeiphu Roel Singnar, Bina Teronpi, Rupson Kro lapen Soron Sing Lekthe. Labangso amei along aluhi aman pen Sar Jacksing Ingti, Gaonbura Sardoka Ingti arong lapen labangso amei aphan Nilip local MAC Sar Pabitra Rongpi ahin pen seta kenangji ason rap pajirdun. Lapen kejutsi Kurusar Lokhon Ingti hensek Arnam Lokhimon amen en pen ingthirjir pen mei pachun ponlo. Kok lo, pini pirthe adang along ta ba Lokhimon adhorom kuera to anke pini laso Lokhimon hok aron archo ponlo. Lalo pini nelitum aphan kuru kulak nangkethan mate Arnam Lokhimon nangkethan, pirthe along kadokave keme kechok nangji lapen pap pun kechok nangji apharman pini nelitum aphan kuru kulak nangkethan aron ateng pen pini nelitum kuru amahang kethek arni karcholo. Lasi pini nelitum pirthe adang kuru Lokhimon aron kekuera do anke pini nelitum laso aron archo pon. Pipi asai angdeng lo nangtum ke? Nelitum ke karcho pon. Sai angdeng kedeng pon ke lason helo. Kechengsi tarik kethom pensi sai angdeng deng ponlo. Lasi lahelo. Kechengsi sar kecheparju lapen aphi thu vangthupo nelitum kuru kulak aphan kecheparju lapen asai tarik kethom arni ke la-an helo. Lapen tarik phli arni asai abang ke pini nelitum pirthe bangphutin Lokhimon adhorom kekuera do-an ser honjeng kangthir lapen sumlek kangthir nelitum kacheron arni lo, 4 tarik arni abang ke. Lapen nangtum along armu aphai bang ko-an do? Nelitum along armu aphai pini Langsomepi Lokhimon adovan along bang 225 an chok. Nanglitum komantu pensi ladak arong along labangso mondir ke-e kesom ponlo, labangso aputhak thanji ma? Nelitum Langsomepi Lokhimon adhorom, ladak Langsomepi Lokhimon adhorom ke-e kesom lake 1980 lo, penang pen aningkan 42 an. Te non kevangji ke aningkan pen nanglitum kopipi asai angdeng kemang pon do? Nelitum non kevangji asai angdeng along ke kevangji ta lason thakthak nelitum karcho pon, kedo ponpo, lapen sai angdeng abang ke kadokave nelitum do-an chari atum sitame akeme asai an nelitum deng pon bomlo. Lahelo, lapen nelitum non kevangji sitame, Vosik achiklo sitame, kuru chingduk lahai asai an sitame nelitum kedeng ponji dolang. Te nanglitum labangso Lokhimon karcho mei pachunji aphan nanglitum kopipisi nangtum kachirung kacherek ponlo labangso nangtum? Laso aputhak nelitum ke don mekar pensi, lason chirung cherek pensi, labangso asai pachun ponlo, labangso don 47 do, labangso along pensi nelitum chirung cherek pensi labangso program anta pachunlo. Kaprek along pen lason kehang keret lason ta ave, mena unchit ansi nelitum isi chingki chethan pensi labangso asai abang ke pachunchun bahira aphan lason kepasiksak kerung kerek lahai ke nelitum. Lasi ave puan sitame nelitum aphan ning kangsam pen 25 nong Nilip constituency man kedo MAC Shri Pabitra Rongpi nang sitame nelitum aphan kenangsot ason amung abang ke nelitum aphan nangpajir tekang kedamtang tarik 3 arni Brihaspatibar arni lapen apor abang ke baji 3. 30 apor si alanglitum nangthonlo labangso nelitum labangso nangkipi kepajir aputhak neli alangliphan ta choro. Nelitum kenangsot amo nangpajir thek apot nangkipi ason amung ke lahenlo, silimsi isi, balti hini lapen samos isi, alangli sitame nelitum aphan kipi kepajir apot alangliphan, alangli kam kengkam tin lapen alangli kemang kiru kemang ason sitame alangliphan mesen me-etji aphan nelitum ladak Langsomepi Lokhimon Dovan Langchari Amei pen sitame nelitum arnam arni ahirjume hangpi si nelitum alanglitum aphan hirjume hangpi. Aphrangsi kurusar Lokhimon amen taramsi Rongsajir Lokhimon Adovan Chari Amei ahin pen nanglitum aphan Lokhimon karcho lapen sengkan kimi akardom pajirpon. Aningkanvang asonsi pining ningkan 2022 asengkan sitame Lokhimon aron ingdeng 64 Lokhimon karcho katalon Thangthang niphai 4, 5 lapen 6 ningkan 2022 arni an katalonpon. Lasi halabangso arni aron kroirapet kedo-an sitame apor ateng nangchetongdun pen aron alir alon pidunlo. Chubang Rongsajir Lokhimon Dovan Chari Amei akehai Bidya Sing, meiphu Rongsajir Lokhimon Dovan Chari Amei akehai Surya Singnar. Sajir adoan, kuru pulo, neli men pen. Lasi neli pining pen, neli ke kachali de adam si, arni apor ta chethan thekthedetlo. Sitame aphai neli methang kachelakha ateng ke, pining pen ningkan 19 anlo neli la kuru pulo kam klem. Kuru Lokhimon along, mane neli patang ateng pen keklem. Lo pining an pen. Lasi la-anchot lo neli ke than thekthedetlo. Lasi pu alanglitum kethan thekdun aphan chena. De. Dovan along riso ejang neliphan maiphu asu si neli klembom. Nelitum kepajutsi anilo. Lasi nelitum pini ke pinu pine dawai pine cheron ponpo, ansi nelitum pajut ponpo alam abang ke. Si nanglitum keklem kedam ahin abang koson? Kero karcho ahin abang nelitum mesen, keneng abang ke mesen. Oh.